A pustis de su ciclone Harry sa Sardigna provat a si che pesare. Belle trinta milliones de euro pro como los at postos su Cussizu de sos Ministros, a sos cales annanghen sos chimbe e mesu de sa Giunta regionale pro sos interventos prus urgentes, ma galu non ch'an acabadu de contare sos dannos. Sa presidente de sa Regione Alessandra Todde nat chi diant dèpere èssere belle duchentos milliones de euro. De tres unu de sos comunes at àpiu dannos ma su dinare non l'an a dare sena critèriu. Sos impinnos finantziàrios los an a picare cunforma a progetos pretzisos. A lu nàrrere est istadu su ministru de sa Protetzione Civile Nello Musumeci, chi eris fit in Sardigna pro visitare sas zonas corfias dae su tempus malu e a definire sas prioridades est sa presidente Todde matessi, nominada dae su guvernu commissàriu istraordinàriu pro s'emergèntzia. Su guvernu como, a sas regiones, pedit de puntare a sa preventzione. E non sunt mancadas sas polèmicas coladas a traschia, prus a notu intre s'assessoradu a s'ambiente e Anas in mèritu a sos ritardos in sas òperas in s'istatale chentunovantaghimbe ispèrdia dae sa maretada. Ma est pretzisu a lu nàrrere, sa màchina de s'emergèntzia at funtzionadu. L'apo mortu deo, est su messàgiu chi William Serra at imbiadu a sa cumpanza dereta a pustis de s'omicìdiu de Giovanni Musu, sa note de sàpadu, sèichi de jannàriu, in su parcu de su Romasinu in Carbònia, ube sos duos òmines aian apuntamentu. Sos messàgios essin a campu de sas indàgines duas dies a pustis de s'arrestu de s'òmine, acusadu de omicìdiu volontàriu, irrobatòriu agravadu e de aer chircadu de fàghere isparèssere su carasu. Galu si depet crarire su movente de unu delitu chi pro sos inquirentes est istadu fatu chin d'una violèntzia orrorosa. Prima sas istocadas a ischina e a brente e s'ùrtima cussa a gula, gai comente at definidu sa notomia. A pustis su mortore at chircadu de fagher crèdere a un'irrobatòriu imbolande che taschinu e telèfono de sa vìtima e in acabu de totu at brusiadu su carasu chin d'una busta de s'arga pro non lassare tratas. Contra a Serra unas cantas provas graves, tabulaos telefònicos, testimoniàntzias de familiares e amicos de sa vìtima e mescamente immàgines de sas telecàmeras de vìdeo-sorvegliàntzia presentes in sa zona chi riprenden un'òmine cucutau essinde-che dae su parcu e andende cara a carrera Ligùria. Pacos minutos A pustis, s'òmine si biet in prata Casteddu chin sa matessi beste chentza cucutu, a pustis de un'ora si biet in carrera Làtzio chin bestes diferentes. Bidos sos filmaos sos carabineris, sa die imbeniente, sun andaos a domo de Serra, ube ch'an secuestrau pinzos mantzaos de sàmbene, mizas ifustas e brutas de terra. Diat pàrrere chi a Giovanni Musu l'apat fatu andare a su parcu chin s'iscusa de un'addòbiu ligadu a sa droga. Non b'intrat imbetzes s'àteru indagadu, Marco Atzeni, chimbant'annos de Carbònia, chi at acatadu a Musu brusiande e at mutiu sos pompieris. Pro lu bìere apertu su centru intermodale de Nùgoro si depet isetare galu una paja 'e meses. S'iter burocràticu pro ch'acabare sos acordos chin sos suzetos interessados e sos ùrtimos traballos sun andende a dae innantis, ma mancan unos cantos passàgios pro investire sos ùrtimos duchentos e bìndichi miza euro postos a disponimentu de su Cussizu Comunale. Sos traballos diant deper cumintzare intre jannàriu e martu, pustis firmadu su cuntratu de gestione de su centru intre ATP e Comune. Su centru intermodale, infrastrutura, chi at a naschire in palas de s'istatzione ferroviària de Nùgoro, a ube at a arribbare su trasportu in postale e in trenu, fatu chin unu investimentu de ses virgola oto miliones de euro, at a ospitare unu terminal de postales chin decheoto postos, un'àrea postègiu chin chentu bintichimbe postos màchina, tretos ue sos passegeros s'an a poder pasare e ispassiare, locales pro su personale. In Santu Gabine de su duamiza e bintichimbe in su Comune an firmadu Comune e Arst e pròpiu s'Arst a cue ch'at a tramudare sa sede. Sas cumpetèntzias de sa gestione ordinària e istraordinària de su centru an a èssere in capu a sa Regione. In Nùgoro sa solidariedade si faghet a sa muda, chentza l'ispazerare, a manera cuncreta, comente est capitadu pro Basilio, sessantachimbe annos, senegalesu, dae su duamiza e batòrdichi in Nùgoro, mortu su bìndichi de jannàriu in s'ispidale Santu Frantziscu. Biende cantu bi cheriat pro che lu torrare a domo sua, in Senegal, deretu sos nugoresos e su Comune, sos senegalesos de Siniscola, ube Basilio at vìviu innantis de si che tramudare a Nùgoro, an dadu unu contributu, cada unu cunforma a sas possibilidades suas. Pro more de custu abbratzu econòmicu e umanu, Basilio est pòtiu torrare a su paisu suo de nàschida, acumpanzadu dae su frade, Badu, chi at chèrfiu torrare gràssias chin unu vìdeo dae su Senegal a su bonu coro de sas duas comunidades chi los an acollios. L'an a fàghere in su Teatro Verdi, chenàpura ses de frevàriu, s'inauguratzione de s'annu acadèmicu battoschentosessantabator de s'Universidade de Tàtari, unu de sos ateneos prus anticos de Europa. Su retore Gavino Mariotti at a proclamare a manera uficiale s'apertura de s'annu acadèmicu duamiza e bintichimbe duamiza e bintises, presentes sas autoridades istitutzionales e acadèmicas e sa presidente de sa Regione Alessandra Todde. Òspite de onore at a èssere Raffaele Fitto, vicepresidente esecutivu de sa Commissione Europea pro sa Coesione e sas Riformas, figura de primu pianu de sa polìtica italiana e europea. Unu mamentu de importu at a èssere s'interventu de su retore chi at a contare de sas atividades de s'Ateneu e de sas prospetivas de crèschida in sa didàtica, sa chirca e sa cultura.